Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Bienestar di hende. E mundu aki ta kreá pa hende por biba felis riba dje. Yená ku pas, amor, alegria, prosperidat, felisidat, bienestar personal, bienestar general, bienestar mundial. Tur hende mag di siña di biba i di mag di siña bida su sekretonan. Bida ta kan-kan di sekreto. Realisá bo mes kompleto den bo propósito di bida i usa tur bo potenshal. Siña wak bo bienestar, pero tambe pa tur esnan rònt di bo i ku ta kai boi bo manera, bo yunan, nietunan i trahadornan. No ultrahá hende, pero sostené nan pa nan bai dilanti i nan krese. Tin biaha asta un pueblo ta kai boi bo. Bo por siña usa bo pensamentunan i akshonnan pa krea un mihó bienestar pa bo i tur esnan ku bo ta stima. Tur dia ta un dia nobo ku bo por laga lòs, siña kos nobo, push bo mes pa bo bai dilanti i pa bo bai mas dilanti. No limitá bo mes i tene bo mes abou dor di kulpa, miedu, renkor, kritiká, rabia i bèrgwensa. Bo pensamentunan i kreensha lo hiba bo den un aventura pa bo por eksplorá mundu. E mundu ku Dios a krea. Bo por usa protekshon i guia di Spiritu Santu pa mehorá bo kalidat di bida, desaroyá, bai dilanti, bira útil, prosperá i ta na sirbishi di e universo aki pa bienestar general, pa Dios, e otro i tur otro, i bo mes. Bienestar ta importante pa biba aden riba tur área di bo bida i nos mester sa kon biba den bon estado físiko, spiritual, emoshonal, laboral i di konosementu. Si abo ta bon, tur otro rondó di bo tambe mester ta. Sòru pa esun ku bo tin di take care di dje òf ku ta kai boi bo tambe ta bon.